mono mwancho mo tagareta Kisi FM imambia yeri tukulia lero na bonsi baligeretia sa YouTube channel ye gwe kanisa ye atokolera gusaba na gutwarigana in a very special way ekara togo chigo chaka akwa na Marieta Elda karibu abantu baserera Yesu Kristo nabakwanire mambengi yabwakire nche no Mauricia Robert Osoro kurwase kanisa ya Kenyere Sabbath School yasa otonjero otwali bageri nainde elinde toyegere kurwase lingana lya eli chenu eli atwali Yesu ni ye masa yemo pastor gagoika
ntomo libaga lia bene linde nera bega kwarigania abantu gose gotwarigania se district ya in a very special way. Ta sarie chinga ki umo tegereri no murigereria enyoro na egwiki gose equota ya etani gotwarenge kurigereria elesoni yomuchakano yarenge korokwe lesson ya Genesis tukarigereria bigori byonsi koruo botongi goika tukagenderera mpaka tukachikumutumira se Yusufu negesaku kiaye gosato tukachikutumira se Jacob yo rengo mangaineriria gachigonchoreri gwerieta na korokwa Israeli eminetie obobwi wetera se abana ba Jacob gosa abana ba Israeli tukarorana abuno masia nabera inko kora barenge meremeyo lakini rieta ria bayangu tumia seri ngane crucible yes nabiko nyarekana mbali bugata zonye bali bugata ya tu achare ero ntokurima ndwali manya yamana igo ase nyongo kare yatekenera koreta orogio ose bigo nkori birito goteba so yene container na twateba na inde bintu byale ko bikorro ne chichuma metals lakini tatakoleta igabona ntebe nge chuma kerto kuone gre chuma so soma 2 Timothy chapter 2 verse 20 ngotebere ngase nyombe nene ebintu mbiro bibekerero mbiro chuma chichi thahabu mbiro bye chifedha mbiro bye mete ande mbiro bye amaraba na bebukwe goteba bate kerto tukoriro chime twasange nga into na wa Kristo igo twabere classified as chichuma chiria chikorokwa golden na silver asenje rigori twagorirwa manyinga Kristo gokwiri na Leviticus chapter 10 verse 10 yama tabanga you must put a distinction goikobe ko gwatana na ase bintu very special ne bintu bya botambi so very special ekona ne currency togotumia ase obogimobo na babchire ranked metals chine chichintangani ase rigori togokwanera riobonchereria so mostly togokwanera mwanya banta ba Kristo na kibagwetera ase mechandei ase biche lena torokirie ego twaranga metal molten echumeye ya tokotiwe mpaka yabere buna mache yabere molten yabere mnerongori onekere ko murwa ndore bicha ya Yesu iyo korokinga na Yesu na eterete binte so kero toko bietera Yesu na eterete na tanga ine mutu yaito ndu tukurumagega tutatoke be ko boroso omoriki bwe lesson yega korokwa nga Gavin Anthony adigete kitabu ko nga Terrifying as Fire tira tata bakabutu emiremo yaye kare yasira aka na afya yaye nere gasira his health was tampered with afya yaye ekabembe na ende kare kwali kururia he lost his reputation ndalie amasikania ye ase kenyoro na aragasira he lost his girlfriend konyadara nyoma no musaorenge omusubat konyara aringo chikorira boko nera akamutama so no muntu eterete michande menena and he lost his dreams in future yani obo gimabwa bwa mutwe na borobo korage ndoki bogasira chindoto chiaye chigasarika so ekara kurika bono Terrifying as Fire igakurika from first person point of view egenta eterete byo komonyene ana wakorokia nga na kinyasae amwetetie asamanga na yonsi ndatele no some our key text mwanchu motegerige korwa ase gitabu kia Psalms 23 verse 3 Psalms 23 verse 3 gagoteba erenigo agokoro moyo na koba omoyia na konda ase chinjera chiaye chiaboronge asengencho yerieta riaye mbuya mono oyo wono nekarto asoire the first week yo kwigera waito ase tokwigera korwa ase gitabu kia Zaburi 23 yonsi Zaburi 23 gebwate ifungo bitano na limo 6 verses bitano na kemo igebwate ifungo bitano na kemo ne bitu ifungo ebyonsi na bito kwigera ase jumeye na ni mutore mutu yakakiro montongo chikokwanira ara kemo korengana buna aigweta ase okwigera kwaye so ntararuri bageri ekero some gitabu kia Romans chapter 8 verse 28 abarumi sano isato asome kifungo kia 23 ngo tuene keriere engane yemo ndade to some totaraso ase okwigera gwitu wejumeye Romans chapter 8 verse 28 na kia goteba atwamanyire Nyasaye ni gakora manganonsi amuna bali bamwanjete bali abanyorera maya bali barangiriwe asomuro belioye haleluya
Amen. Ngamangana ya nebanga by the way all of us go through suffering. Twensi pimwanya bantu ngwetera turi emechando. Neria abantu tubugate chinguru cyoko bisa. You know mondra baga soka go smile abisete mechando na abande mbarora batabwa chinguru go sase yabo entokoba staff we asenge jere ntambe enyimbe eria igeko yerania. Bai aliega se ko bachiri. Oyerania asegwenda ko to the right path. Gokasoka kera se phases. But the road ne enungu ke gotumeka for defense. Eso Atari go kongere kiagera Yesu Kristo ne are omanyino kiregento ne arumui na ndi Yesu no bwanjani. Biaman. Kera kwa manyina Yesu no bwanjani igoneba ningakiyo magoko goku manyana ngeso aretire omagoko. Nande yakobya ingakiye michando kwa manyanga Nyasaye uria urumubui na ndo urumu kengelione unenyimbe itwateba nere na ndo kondenda amagana manene nche yari ngikongo kina yari ngi Zaburi 23 nganyora Nyasaye nero ko ngutimuka Nyasaye nero ko komenda gusundi nyuwo kera na rosire andi nganyora Nyasaye nere ubuntangira nere dibenda yane. Yes. Na inde kera na soira semi jando Nyasaye uyu na ande turamonere nero